Асхыстағы стадионда тиксі Россиядағы физкультурниктернің кӱнін уғаа алғым таныхтадылар. Мында марығ программазына волейболнаң футбол кирілген. Кӱстерінең сыназарға тізең пеер тиксі аймахтаң сигіс команда чыылысхан. Ол санда пирік чолдағы, ӧӧк пилтіріндегі, пилтірдегі спортсменнер. Арға мӧрейні тимнеп иртірген Сергей Карамчаковтың адынаң спорт школазы. Марығлар ооллар паза хыстар командалары аразында парған. Кӧзідімге, Чоғархы Тӧӧ аалдаң саңай ла хыстар килтірлер. Че пайрамны пастир алнында Асхыс аймаандағы иң кӱстіг спортсменнерге аарластығ пічіктер читірілгеннер. Оларның санында пирік чолда чииттерні спорт кирегіне кӧніктірчеткен Александр Пахтаев полған. 3 чылдох марим школада, а по спорту 2,5 чылдох марим, но палалар результаттар пирчелер, хайди ӱгрендірібіс ол мині. Пірееде позым араласчам тоже, чтобы оларнаң хада тиңе парарға халыспинчам тоже. Хазых чуртасха хынчатханнарның марығларына истегі аал чӧбінең пір саңай ӱс команда килген. Анзы пілдістіг, мындағы чон хас-хаҷаннаң аймах спорт кӧрімнерінде, ол санда хакастарның кибірліг ойыннарында постарын турыстығ кӧзітче. Аннаңар ис аал чӧбіндегілерге чиит тӧлні хазых чуртасха тартчатхан ӱчӱн ідӧк аарластығ пічіктер сыйлалған. Пістің аалда кӧп спортсменнер, айғасчалар спорттаң. Иирде піс стадионда волейбол тіп ойнапчабыс, улуғ хыстар футбол ойнапчалар. Ӱлӱкӱн тузында иң улуғ суулас стадионның ӧӧн чазызында парған. Мында кічіг футболҷа пір саңай тӧрт команда марығласхан. Пастап сыххан командалар ойынны табырах тоос турғаннар. Соона иң кӱстіглері чыылыс парғанда, кӱс сынас сала сӧӧ тартыл парыбысхан. Ам ойнапчабыс уже, пирік чолдаң анда 2:0 палдыс. Следующая игра завтра. Піди кӧргенде кӱстіг команда, но, ну, піс ветераннардаң даа ойнапчабыс, пирік чолдаң. Мағат ойнапчалар. Мындағ оңдайнаң Асхыстағы физкультурниктер кӱні уғаа пӧзік синде ирткен. Пайрамға чыылысхан чонның кӧбізі сыйыхтығ орыннарға читпеен дее полза, ӱлӱкӱннең ачых-чарых кӧңніліг айланған. Анзы физкультураны айғасчатханнарның хаҷан даа ӧӧн чидии полча.